皆さんこんにちは、生田サリーです。今日もサリーとゲイリーのアメリカ探訪エクスプロアメリカご覧いただいてありがとうございます。さあ、それでは今日も進めてまいりましょう。Hi Gary, thank you for joining us. Hi, thanks for having me back again. はい。前回はですね、ゲイリー・シェーファー領事が岐阜に赴任されて、そして中学生に英語を教えたっていう経験でね、その中で英語を学んだ生徒さんが大人になって国際的な仕事に就いていらっしゃるっていう話を直接聞くっていう、これもすごいね、ストーリーだなと思って聞いてました。実はね、私もですね、小学校の時に、私は滋賀の小学校で育ったんですけれども、そこに、ミシガン州、滋賀は琵琶湖が大きいですのでね、そのミシガンステートと姉妹都市なので、ミシガン州から小学校の時に、1週間とかそんな期間だったと思うんですが、英語の先生が来てくださって、それぞれのクラスに1回か2回レッスンに来てくださったんですけれども、その時に私がね、なんかクラスの代表みたいな感じで、花束を渡したのを覚えてます。5年生か6年生だったんですよね。でもその時に先生からもらったのが、ボールペンにこうミシガンって書いてあって、私はそれが初めての外国の人からもらった外国のお土産だったので、わあ、すごいと思って英語に興味を持ったっていうのを覚えてるんですよね。So that's my story. So for kids like elementary school students, junior high school students, high school students, if they have a chance to meet foreign people, foreign teacher, it's gonna influence a lot. すごく大きな影響を受けると思うんですね。ねえ、What do you think about it? Exactly, Sally. I couldn't agree more. And it's like I う said ん。last time, I think the JET program is just about so much more than just teaching English. It's about opening Right. kids' eyes to a wider world. I think that's where the real impact is. Just like your experience getting that う little ん。pen, maybe I, influence kids in that way. And again, I had actually the chance to meet with some of my former students in うん。Gifu from 30 years ago, a few months ago. Right. ねえ、その実際に教えてた生徒さんと30年経ってまた会うことができたって、これも本当に素晴らしいことだと思うんですね。普通皆さん先生が教えてもなかなかその後どうなったのかっていうのを追うことって難しいかもしれないんですが、その経験っていうのは大きいんじゃないかと思うんですが、So now, Gary, you are back in 名古屋。その東海地方に今回外交官として赴任されたということなんですけれども、それもまたすごく偶然、必然だと思うんですね。That's a coincidence. You came back to Tokai area now. It's a coincidence, and I think of it as destiny. I really Mhm. do. Right. 30 years ago, I was in Gifu teaching English, and Mhm. now I am the U.S. representative in charge of building relationships with the four prefectures in the Tokai Uh-huh. area. I'm the luckiest guy in the world. I was so happy when I Wow. got that assignment in Nagoya. Yes. We are so glad to hear that. ゲイリー領事はですね、そうやって今回、名古屋に赴任する、この東海地方に赴任するっていうことはもう偶然ではなくてもう運命だと思うっていう、もう僕は世界で一番幸せな人間だと思うというぐらい、ここに感謝してるっていうことなんですけれども、東海地方にやはりご縁があって、またこのように前を戻って来られたということなんですが、So how many years you were staying now in Japan, in 名古屋 area? 今何年ぐらい Yes. でしょうか、名古屋は。So I arrived here in August of 2017 うん。and will be here through, I have a 4-year assignment, I which means see. we'll be here through the summer of 2021. I see. 2017年の夏に来られたということなんですが、今回4年間というもうこの決まった期間の赴任ということなので、来年の夏、2021年の夏までの赴任ということなんですね。So this is your third year. 3年目。Yes, exactly. 今年が何かとってもスペシャルなイヤードというふうに聞いたんですけれども、So this year 2020 should be really a special year, not only for Japan, for originally 2020 Tokyo, but especially special for you, your concert. 今年 Yes, はスペシャルな absolutely. 年なんですよね。Yes. This is actually 2020 is for us our 100th birthday う here at the ん。consulate. Yes. ということで、今年はですね、なんと名古屋領事館の100周年というものすごく記念すべき年だということなんですが、ちょっとそのあたりをお聞きしてみたいと思います。So please tell us about it, like 100th anniversary this year.
Yes, so this consulate was opened on うん July the 3rd of 1920. So う almost exactly 100 years ago. Well, I mean, we're coming up on the 100th anniversary. ん。And it was a very small, I have a picture of you. I can show you, Sally. Here's what it あ looked あ、like. Our うん。original これ consulate が、building, the これ original が100 building. 年前、1920 Yes, 年の時の領事館のビルだったんですね。わお。that's our old building from 100 years ago. う And ん then right here, I can show you one more thing. This う is ん。the original consul, Mr. Harry Hawley. ああ、ヘイリーさん、初めて Yeah. の日本のこの名古屋に赴任された領事ということの100年前の写真なんですね。So this is Harry and this is Gary. ヘイリー and Gary。Wow, どうですか ?So, this is a special year and you are in charge of this whole thing. 今すべての Yes. So ことを normally 仕切ってらっしゃるんですけれども。we have a big reception on July 4th because July 4th is our National Independence Day. Very big deal for us. So we like to have a うん large reception as a hotel and invite all of our friends from around the Tokai region. So this year it was going to be extra special because it's Independence Day and 100th anniversary. まあ、今年はですね、100周年ということで、とてもスペシャルな年なので、7月4日が皆さんもご存知だと思いますけれども、アメリカの独立記念日ということでね、毎年領事館の主催でも大きなパーティー、イベントをやってらっしゃるということなんですが、それが今年はまたちょっと変わってくる。今年は特に独立記念日っていうことだけじゃなくて、100周年というもう本当に記念すべき年だということなんですが、それはどうでも7月に予定されてたものはちょっと変わってくるんでしょうか。私もね、この1、2年司会をさせていただいてるんですけれども、So schedule may change a little bit. Yes, unfortunately, because of the coronavirus situation, うん our embassy and all the consulates in Japan, we are actually moving back our Independence Day receptions to the fall. So あ stay tuned for that. Of course, I'll let you know when we have a new date for it. But even though we can't do it when we'd like to, I mean, うん July would be ideal. We're still very excited. We're going to have old pictures, old maps, a slideshow, and I'm going to try to get some special guests. For example, I'm trying to get a message from the granddaughter of the original consul. So I'm Oh, in contact with Harry Hawley's granddaughter, who's wow. 73 years old, and I want her to send a special message that I can read out. うわーということでですね、7月4日のね、独立記念日の、そのあたりのスケジュールでもともとはパーティーを、レセプションやろうということだったそうなんですが、今のこのコロナウイルスの影響で少し、時期をずらして秋に開催できるようにということでね、今準備をされているということなんですが、100周年ということで、実は先ほど見せていただきました、ヘイリー領事のお孫さんとコンタクトを取られて、もう70代ということなんですけれども、そのお孫さんからのメッセージをもらったりとか、本当にこの100年を祝うっていうこと、当たり前なんですけど、100年に1回しかできないことなんで、very, very special year for you, it should be. So, Yes. we are excited to ね、本当にこの秋開催されるその大きなイベントもね、楽しみにはしたいと思います。うん。Yeah, we're completely looking forward to it. It's like you said, it's only you get to do it once every 100 years, so we want it to be really special for people. So we're gonna. Oh, and I almost forgot. This is part of the 100th anniversary right here. Do you see this guy back here? This is Goldie the Eagle. Now he is our new mascot, our 100th year anniversary mascot. I also have my Goldie the Eagle pin here on my jacket. He's a bald eagle, which is the symbol of the United States, but he has different elements from Nagoya and the Tokai region. He wears Oda Nobunaga's helmet, and on his helmet you see the golden dolphins from Nagoya Castle, which is why he's golden. So this is also part of the 100th anniversary. わーお、100周年の特別なマスコットもね、今、ゴールディ君、皆さんご覧いただけますか？アメリカのそのイーグル、ワシというのはアメリカを代表するね、アメリカの象徴の鳥なんですけれども、そのアメリカンイーグルが、あのように織田信長の兜をつけてですね、そしてその兜の中に出てくるのがこの金シャチですよね。金シャチをかぶったゴールディ君というこの100周年の記念のためのマスコットも作られたということで、これも、応募してもらってこのデザイン決められたんですよね。So, this is who designed this, ゴーディ君？ That's a great question. We had a contest
which was open to the public. We got lots of great entries, and this was actually designed by a high school student from Nagoya High School. うんふん。ということで、デザインをしてくれたのは、名古屋ハイスクールの高校生のね、人が、これ、多くの方にこの募集をしたということなんですが、そのデザインが採用されて、名古屋らしいデザインのゴールディーグが完成したということなんですね。この100周年を一緒に盛り上げてくれるマスコットになっています。ということで、Thank you, Gary さん、Thank you for joining us。今日も楽しくお届けしてきたんですけれども、また次回のエピソードではですね、ゲイリー・シェーファーにも迫って、またアメリカについてもいろいろと聞いていきたいなと思います。So, thank you for joining us。それではまた皆さんにも次のエピソードでお会いしたいと思います。Thank you for watching. See you next time. See you next time.